Ғаламтордың дамуы алаяқтық әрекеттердің көбеюіне жол ашты. Қазір телефон арқылы банктен хабарласып тұрмын деп қоңырау шалатындардың қарасы молайды. Сондықтан полиция сақтық шараларын үнемі естен шығармау керектігін ескертеді. Полиция кейбір қылмыскердің құрығына түспеу үшін келесі жағдайларда ескертеді. Егер сізге банктен хабарласып, қандай да бір операцияларды орындау керектігін айтса, тұтқаны қойып, банктің сенің телефоны арқылы мән-жайдың анық қанығына көз жеткізіп алыңыз. Өйткені банк ешқашан тұтынушыларына хабарласып, жеке деректерді сұрамайды. Ал сауда-саттық жасаған кезде ешқашан алдын ала төлем жасамаңыз. Тек тауарды қолға алған соң ғана төлеуге келісіңіз. Оған келіспеген жағдайда сенбеген дұрыс. Банк қосымшаларын App Store және Play Market сынды ресми бағдарламалардан ғана жүктеңіз.